Вересневе питання. Представники влади, зокрема заступник міського голови Юлія Дойнова та депутат міської ради Жанна Безродня, об'їхали бердянські загальноосвітні школи – 1, 2, 4 та 11, ті, в яких ремонт здійснюється за фінансової підтримки німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ. Як протікають роботи та на якому вони наразі етапі, дізнавались наші журналісти. Вже через кілька днів для учнів пролунає перший дзвоник на подвір'ях шкіл. Проте наскільки вони готові прийняти до своїх лав дітей? Як зазначають представники влади та освіти, бердянські школи вже відновлено. Процес загальмовано лише у 1, 2, 4 та 11 школах, де наразі проходить капітальний ремонт. Міняють вікна, покрівлю, вирівнюють стіни, роблять туалети та електропроводку. Такий пізній ремонт обумовлено тим, що він фінансується німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ. Такого инвестора, как на сегодня, правительство немецкое подключилось к нашим 4 объектам. Конечно же, такого не было, как мы были в первой школе и слышали, что с 1943 года, когда школа сдана, ни разу такой объем работ не делался, не выполнялся и не предвидится. То есть такие объемы охватить с местного бюджета, наверное, это не под силу сразу 4 школы, не под силу никакому местному бюджету украинских городов. Поэтому мы немного потерпим, но чтобы наши детки были в хороших учебных условиях. Найменше підготовленими наразі є загальноосвітні школи номер 1 та 4. Директори кажуть, що процес гальмують насамперед туалети, які саме ремонтують. У другій школі ще варто поміняти більш ніж 150 вікон та покрівлю. Але цим займатимуться під час вересневих канікул, каже директор Рима Малай. А ось директор 11-ї школи, депутат міської ради Максим Міченко запевняє, до початку навчання встигнуть. 58 календарных дней – это не срок, за который можно выполнить такой объем работ. Я думаю, что родители отнесутся к этому вопросу с пониманием, ввиду того, что мы в конечном итоге получим прекрасный объект, который мы, как учителя, наполним смыслом. И я думаю, что в дальнейшем 11-я школа в данном случае будет процветать и не будет вот этих мелких бытовых проблем, которые постоянно нас сопровождали. Проте, ймовірно, 2 та 4 школи не зможуть вчасно прийняти учнів до навчання, каже заступник міського голови Юлія Дойнова. По графику, по работам нам необходимо, строительным организациям необходимо еще определенное время. И мы думаем, что сегодня поставим вопрос перед городским головой, что будет вопрос, связанный с 1 сентября проведением линейки. И дальше, возможно, в некоторых школах из этих 4 перечисленных будет каникулы, но каникулы не обычный каникулярный период, а дистанционное обучение, и чтобы детки смогли приступить к работе 11 сентября. Вчителям та батькам дякують за розуміння. Незважаючи на несвоєчасний початок навчання, діти отримають оновлений навчальний заклад. Пожелать нашим родителям, детям, учителям, пожелать замечательного нового учебного года в новых условиях, в качественном помещении, зайти в отремонтированную школу. Юлия Викторовна правильно сказала, такого инвестора нам еще нужно будет поискать, чтобы другие школы подключить к таким вложениям, потому как крыши, окна, двери и все остальное, парты, столы, огромнейший объем получили эти 4 школы, поэтому я думаю, мы потерпим. И Все вместе. Все вместе, да, все вместе поддержим, чем надо, поможем.